Sore Bor, kenalin, gue Gaung dari TV Beatnik. Di sini kita bakal ngeliput secara memberikan update yang terus-menerus tentang sebuah acara yang bakal bernama Son of Sen Gathering. Untuk lebih tahu lebih banyak, tetap di sini dan tonton channel ini. Oke, sekarang kita lagi ada di Wanara Matahari, tempat dimana di sini akan dijadikan panggung, dimana semua energi dari berbagai lintas genre bakal ada di sini. Ada folk, blues, reggae, bahkan sampai ke psychedelic rock. Kita bakal tumpahin semua energinya di sini dengan energi dari intimasi dari fase bulan baru. Kita bakal rayakan semuanya di sini. Selamat datang di Wanara. Selain acara musik di Son of Sen, kita juga bakal ngadain banyak acara workshop. Di sini kita bisa saling sharing tentang banyak hal yang udah kita dapetin dan kita mau berbagi banyak hal, mulai dari lingkungan sampai ke chiptune sekalipun. Kita bakal sharing semua di sini. Jadi kalau kamu mau datang dan mau sharing ilmu, kita bisa saling berbagi di sini dan kita bisa saling menikmati alam bersama, ngobrol-ngobrol, dan itu pasti gokil. Datang di alam, dan ketika kita berada di alam, kita pasti akan menyesuaikan kondisi kita dengan alam sekitar kita. Dan di sini akan jadi toilet. Kita sih nyebutnya shit pit. Kita bakal membangun sebuah bilik dan ya seperti toilet lah, tapi di alam. Bayangkan sensasinya toilet di alam. Makan, bayangin kita semua bakal ngumpul di sini bareng keluarga-keluarga baru yang bakal kita temui di sini, dan juga keluarga-keluarga lama yang pasti kalian ajak datang ke sini. Makan gak makan asal kumpul, tapi yang pasti kita bakal makan besar dan ngumpul-ngumpul di sini. Selamat datang dan selamat makan. Datang ke Son of Sen, kayak seru banget, tempatnya asik banget. Tapi boleh nginep nggak ya? Terus ntar tidur di mana? Jangan khawatir, kita bakal nyedain camping ground di sini. Kalian bisa bawa tenda kalian ke sini, kita bikin tenda. Kita bisa bikin bonfire kalau malam, kita bisa ngumpul-ngumpul, ngobrol-ngobrol bareng keluarga yang lain. Kita bisa saling sharing. Dan disinilah tempat kita bakal menginap, camping ground. Jadi bawa tendamu, siapkan semua peralatannya, dan kita berkemah. Mari datang.
Buat kamu yang pengen datang ke Son of Sand tapi udah punya anak dan bingung, aduh anak aku gimana ya? Siapa ya? Bawa nggak ya? Tapi aku pengen banget datang. Jangan khawatir, di sini kita bakal adakan Kids Zone. Jadi anak-anak kita bakal bebas bermain dan dijaga kakak-kakak yang lucu. Jadi kita bisa main, menikmati suasana dan energi di sini, tapi anak-anak kita juga bisa main dengan lingkungan yang sesuai dengan usianya masing-masing. Jadi selamat datang dan nikmatilah Kids Zone. Selamat datang di Wana Chandra. Di sini bakal jadi tempat stage kedua selain di Wanara tadi. Di sini kita juga bakal nikmatin semua alunan musik dari berbagai macam lintas genre, dan ini adalah panggung kedua. Selamat datang dan selamat menikmati Son of Sand. Selamat sore, saya Gong dari Beatnik. Di sini Beatnik akan menjadi radio yang akan terus memberikan kalian update tentang apa sih itu Son of Sand. Sorry, gue terlalu bersemangat kayaknya. Soalnya tempat ini ngasih energi yang gila, keren banget, sumpah. Kalian bakal nyesel banget kalau nggak datang ke sini. Kalian bisa lihat, kita bakal terus ngasih kalian update tentang berita-berita apa aja sih yang bakal terjadi di sini, semuanya. Pantengin terus channelnya Beatnik, di subscribe kalau perlu biar nggak usah ribet-ribet nyari lagi kan, biar komen-komen, apalah, sharing-sharing, semua kan jadi asik. Di sini gue udah kedatangan narasumber dan ya cukup kompeten lah untuk menjawab semua pertanyaan tentang banyak banget. Ketika gue coba buat ngomongin Son of Sand ke sharing-sharing ke teman-teman gue, kayak masih ada pertanyaan yang itu lagi frequently asked question, fak-faknya lah ya. Makanya di sini gue kedatangan Selamat sore. Kenalan dulu. Saya Sanjaya. Kenalan. Yang kedua namanya Silent. Kalian bakal ngerti kenapa. Oke, sebelumnya kita pasti nggak kenal maka nggak sayang. Kenalan dulu lah. Apa sih itu Son of Sand? Son of Sand kan bunyi pasir. Bunyinya pasir. Sound. Kenapa tuh? Kenapa dengan pasir-pasir di sini? Apa sih yang menjadi sesuatu yang lebih? Kenapa energi ini kayak banget ke aku gitu loh. Ketika aku datang ke sini, wah ini emang tempat healing banget. Tempat bisa buat ngasih suasana yang sebetulnya kita butuhkan untuk ada lebih ya. Karena mengingat banyak kondisi-kondisi yang pasti terus terjadi di sosial yang selalu berubah. Alam sih mungkin ya. Itu karena ya saya rasa ya tempat ini emang kita lebih bisa ngerasa deket sama alam karena dari jumlah pohon juga lebih banyak dibanding di tempat main saya sana. Bisa duduk-duduk di pasir. Itu kenapa mungkin ketika kita berinteraksi lebih tinggi dengan alam, ya konsekuensinya apa yang Mas rasakan tadi, merasa energi gitu.
mungkin seperti itu kalau saya nangkepnya. Kalau buat Mas sendiri gimana nih? Apa sih Sound of Sand tuh? Festival kayak apa sih bedanya festival ini sama festival banyak lah, mending gue datang ke Coachella, mending gue kemana, tapi kan pasti ada lah hal yang oke, lu bisa datang ke tempat lain tapi lu nggak bakal bisa temukan hal itu selain di sini, di tempat yang energinya seperti ini. Apa sih? Ya, emang harus datang ke sini sih buat tahu Iya, kayak apa. iya. Cuma lah yang ngomong panjang lebar kalau akhirnya lu juga nggak bisa ngerasain sendiri kayak tipu-tipu, kayak di sini energinya kenceng banget, enak banget, nyaman banget, kayak rasanya kayak dipeluk, rasanya kayak pulang kembali ke rumah gitu loh, kayak Speak naga itu. kayak gue harus ada di situ. Sampai aku denger banyak nih magic sih ya, kalau buat yang percaya sama magic atau mujizat atau apapun itulah, kayak masa tempat ini, gambaran tempat ini bisa sampai dimimpiin seseorang yang belum pernah datang, karena secara yang kita tahu mimpi itu datangnya dari memori, kita udah pernah ngeliat tempat itu, tapi kita belum pernah ngeliat tempat ini, tapi bahkan itu masuk ke mimpi kita. Gila, sekenceng itu energinya, harus datangkah itu gue ke Sound of Sand? Di mana sih Sound of Sand? Di sini baru di apa, Parangtritis. Jadi di Parangtritis itu ada tempat dimana kita bisa nemuin ya ini pasir Barcan namanya. Pasir Barcan ini pasir yang sumbernya dari Merapi sana, dari Gunung Merapi, dia ngalir ke sungai atau lewat udara juga mungkin, kekumpul di Laut Selatan. Habis itu ketiup angin atau ke bawah ombak pada ngegeser, jadi tempat ini. Ini disebut Gumuk Pasir Barcan di areal Parangtritis. Nah, kalau Mas Radit nih, gimana sih kayaknya? Ini tempat ngasih energi chilling banget nih, wah, bikin kalem, memang bener-bener kayak, gimana sih rasanya meditasi? Bayangin kita bakal meditasi di sini. Gua ngasih bocoran aja. Meditasi, kita bakal yoga. Wah, pokoknya seru deh. Kenapa sih tempat ini kayaknya bakal seseru itu buat festival yang Mas Radit tadi bilang? Aneh tempatnya. Ini kita bakal nemuin yang gitu kayak gini. Surreal ya tempatnya ya. Tapi agak kesana ada. Kayak kita masih di bumi nggak sih? Kayak ini tempat wow banget, kayak masih alam tapi memberikan suasana yang berbeda gitu loh. Kayak kita bisa ke gunung, enak di gunung pasti enak. Kayak bikin acara musik untuk memeriahkan suasana enaknya, merayakan suasana enaknya itu. Ya pokoknya kayak yang selain pemilihan tempat yang emang udah kayak memberikan energi yang sangat positif ini, di sini kita pasti perlu kan pemilihan waktu. Kenapa sih sebuah festival itu dilayangkan pada tanggal tersebut? Nah itu yang pasti kita punya jawaban masing-masing. Gimana Mas Sanjaya? Ya. Jadi kita mulai di 17, 18, 19. 17, 18, 19 kita coba kumpul, duduk bareng di sini, dengerin musik, mengutarakan lagi semua, ya sharing lah, kita sharing apa yang ada di kepala, kita coba curahkan di tanggal itu 17, 18, 19 sambil ngobrol, duduk, api unggun. Ada teman-teman yang main musik, ada teman-teman yang dari teater, yang memberikan, ya sharing lah, semua pada sharing karyanya. Kita bisa ngeliat itu harapannya ya tanggal 17, 18, 19 setelah kita udah ketemu gagasannya. 17, 18 kan bulan baru ya, jadi itu bulan baru ketemu, kita mulai,
kita coba gimana untuk mempraktekannya apa yang udah kita rundingin bareng di 17, 18, 19 itu. Konsen kita jelas ya di sini bahwa Sound of Sand yang menjadi konsentrasi kita adalah lingkungan dan kearifan lokal. Pada akhirnya kita akan kembali lagi ke ruang sana yang menjadi fokus kita. Itu kenapa kita perlu sharing tentang ilmunya, dan juga kita coba untuk menerapkan ilmunya di tanggal 20 sampai 30. Kita mulai di hari bumi sampai tanggal 30. Tanggal 1, 2, 3 antar purnama. Ya udah, kita kembalikan lagi sama yang mengaturnya. Jelas kita perayaan di awal itu nggak gimana ya, lebih ke ya kita selamatan untuk memulai awal. Kita coba praktekkan di hari bumi sampai tanggal 30, terus hasilnya ya kita kembalikan lagi di malam purnama. Jadi gathering kita akan ada dari New Moon sampai purnama tanggal 3 April, 17 April sampai 3 Mei. Kalau menurut Mas Radit nih, kenapa sih mesti tanggal segitu? Apa sih yang membuatnya khusus? Karena emang energi New Moon itu sendiri ya, ditambah dengan tempat ini yang memberikan energi yang pasti. Nyesel banget deh pokoknya kalau nggak datang ke sini. Nah, tapi masih banyak nih yang bingung, kayak terus ntar makan gimana, minum gimana, boker gimana, tidur gimana, kayak gitu. Gimana sih Masan? Oke, jadi di sini kita ntar tinggalnya di atas pasir ini ya, di atas pasir, tapi ntar kita pilih tempat yang lebih teduh di bawah pohon. Itu bakal jadi konsentrasi buat camping ground. Ya, kita hidup di alam yang sejatinya ya harus ada tenda. Kalau yang pengen nggak terlalu kena angin, tenda, bawa jaket, sleeping bag. Tapi kalau emang pengen santai, bisa lebih kebal sama angin ya, kita pakai hammock gitu juga bisa. Banyak spot di sini buat gantungin hammock. Kalau makan yang harus ya pasti teman-teman mungkin juga biasa kan pada bawa bekal dari rumah, bawa apa yang bisa dibawa di rumah. Nanti di sini kita bakal nyiapin dapur umum ya, jadi kita bisa masak, sekedar bikin teh atau kopi, atau emang pengen masak ya kita sediakan semampu kita. Terus nanti ya makannya kita sharing lah, pasti teman-teman yang lain juga ada yang bawa bahan-bahan dari rumah. Tapi kalau emang malas masak, di sini juga ada yang jualan, warga-warga sini bikin ya pecel gitu, soto mungkin, lemper, adalah makanan-makanan yang sehat yang bisa kita konsumsi di sini. Yang bikin ada warga sini. Terus untuk Boker itu air, untuk air ya di sini ntar kita ada tempat shower ya, shower buat umum. Bayangan saya kita bakal bikin untuk kapasitas ya, 10 shower lah, 10 shower minimal kita bakal sediain. Itu pancuran, toilet juga kita coba bikin toilet yang mapan dan sehat, yang bisa kita pakai bersama. Nanti teman-teman juga bisa datang sini kalau pengen lihat gimana proses pengerjaannya. Ya itu sih yang lagi kita siapin sekarang.
Terus nih ya, kan semua harus balance ya, kayak ada yang harus dibawa dan ada yang harus nggak dibawa, ada yang harus dilakukan dan ada yang nggak harus dilakukan. Apa sih, bukan aturan ya, tapi kalau kita main ya kita harus tahu gimana cara mainnya. Kayak gimana sih aturan main di Son of Sand itu sendiri. Slow sih yang jelas, kita datang di sini coba buat membawa energi positif yang kita punya bersama. Kita coba konsenin jadi satu di sini untuk berbicara tentang alam dan hidup kita. Ya, yang lainnya ya kebutuhan teknis ya, kayak misalnya untuk tidak digigit nyamuk, karena di sini hutan, kemungkinan besar nyamuk pasti ada. Jadi ya kalau nggak terlalu pengen terganggu, mungkin bayangan saya sih ya silakan pakai lotion anti nyamuk atau punya ramuan apa biar nggak digigit nyamuk, buat dibawa. Terus matahari yang mungkin kulitnya nggak terlalu kuat kena matahari langsung karena ini daerah pinggir pantai cukup terik, ya paling nggak ada sunblock, alas kaki karena siang pasir lumayan panas, jadi kita harus ada bawa sendal. Selebihnya Yang nggak boleh kalian pasti tahu apa yang harus kalian bawa. Yang nggak boleh apa bakar-bakar rumah warga atau kerusuhan lah, kita nggak boleh bertindak teriak-teriak, kerusuhan lah ya intinya. mukulin orang itu jangan. Bawa energi positif semua. Kayak di sini kita main musik, tenang, kerja bareng, gerak bareng, kita pasti welcome menyambut teman-teman datang ke sini. Dan ya pulang ya, ini kan selamat pulang kan. Pokoknya ini acara silaturahmi lah ya intinya ya, silaturahmi. Dan aku denger nih acara silaturahmi yang ini tiketnya terjangkau banget untuk event yang diberikan, untuk tempat dan waktu yang diberikan, untuk energi yang diberikan. Ini kayaknya wah ini sangat terjangkau banget. Itu kayak dengan harga segitu berapa sih tiketnya, dan apa aja sih yang bakal aku dapat dari tiket itu, kayak gimana Mas Jaka? Oke. Jadi ya angka yang udah kita temukan dan kita sepakati itu teman-teman bisa cek di WordPress atau di Facebooknya Son of Sand. Coba dibaca di situ cukup detail gimana ntar perputaran dananya, tiketnya bakal jadi apa, Anda bayar untuk apa. Dan yang jelas di sini ya kami mencoba sebisa mungkin untuk memberikan harga yang masuk akal, semoga bisa terjangkau walaupun akan tetap bersifat relatif, tapi ya itulah yang bisa kita lakukan saat ini sekarang. Dan perlu diketahui juga ya satu-satunya sumber dana untuk Son of Sand adalah dari kalian. Jadi ya mohon dimaklumi dan mohon kerjasamanya. Oke nih, silaturahmi dari kita, oleh kita, dan untuk kita sendiri. Udah lihat kan beberapa review tempat yang bakal jadi buat ya semua rampungan dari acara ini. Tapi bukan cuma itu, kita masih punya ada beberapa wahana lagi, masih ada Nirwana di mana kamu bisa chilling banget di situ, di mana kamu bisa ngelihat sunset dan sunrise. Wah, aku terlalu bersemangat kayaknya. Sunrise yang bagus. Terus ya masih banyak lah yang sebenarnya harus kalian datengin sih kalau saran aku, buat bisa tahu ada apa aja di sini. Jadi ya gitu. Oke, abis muter-muter tadi kita udah ngeliat kan, dan kalian pasti udah bikin ke
kesimpulan sendiri untuk datang nggak sih ke acara ini. Kalau gue sih pasti datang, dan teman-teman gue juga ya mungkin sih bakal menolak energi sekuat ini. Nah, untuk tahu lebih lanjut tentang Sound of Sand, kalian bisa terus pantengin channel ini, di subscribe kalau perlu biar bisa lihat terus, atau bisa buka ke soundofsandgathering.wordpress.com. Oke, sekian dari saya. Selamat sore.